semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informacion yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. Bo ta magina bo briachi kaba, anto abo keda afó? Hombu! Kumpa bo briachi pa suerte ari ku bo di berde berde. Falta sinku dia mas pa e sorteo di un miyon florin! Briachi, ata bo sa! Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lié y confiabel. I asta por pasa e bostela via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg 14 A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na 736 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Mare mi por a haña mas. Ku Chepi bo por! Ku e combo plan di shete dia bo por haña te ku dos bia mas data. Esaki ta kuater gigabytes plus yamada ilimitá. I awor tambe mensahenan ilimitá via WhatsApp. Bo por kompartí mas, stream mas, asta baila mas riba bo TikTok. Ta mas p'e, pa nan, pa nos. Pa mi! Ta mas pa mi! Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Plan awor! SMS Combo 7D na 34 34 òf bishitá discoverflow.co pa mas informashon. Término i kondishonnan ta aplikabel. Si mi tin bo, mi sa bon bon. Mi no tin miedu di nada, pasobra si mi tin bo, e miedu no ta existente. Si mi tin bo, mi ku bo so, mi ta esconde pa nada. Pasobra mi tin demon. Mi gran amigo y confidente. Si mi tin bo, mi sa bonbon. Bon ta perde un detaye pa bo haci mi feliz. Mi no tin miedu di pobresa. Paso mi sa ku si mi tin bo, bo ta yena mi alma i henter mi kurason. Tu e berdadero rikesa. No se oye nada como no está nada. No está tende, no está tende, no puedo. Bueno, nos tin contacto nos coleganan allá na Caminantay den eh, transmisión por fuera di casa aquí. Naturalmente, Itian, feliz meinta. Meinta, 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 meinta. No stay, no stay, ni echo aquí, no stay completo, completo en mucho yo no te avisa. No stay gas gas. Ah, ¿estás escuchando algo? Sí, sí me está escuchando. Sí? Escucha un gas gas. Yo no tribuna popular, vivo, bueno, me acostumbrar. Ah, voy for di sello rojo, ¿no? Sello rojo, un lugar masha, masha, masha bonita, lujo. Aki nan di Eden Mall, na mira aki nan. Tur biña ku mi sa bebe, mi mira kologa aki nan. Dus tur biña ku mi mira, mi sa bebe, mi mira den e rekinan. Sello rojo, Rochelle, impresionante. Sí, ma e masha masha bunita. Ora mi tambe yega, mande bo di kla pa un happy hour, bo ta mira tur e tur e e asortiment di bebida, pero tambe chips. Ke men ègt un kos, bo bo ke arma un pida happy hour, bo por pasa kumpra, bo por sinta aki nan mes, segun mi tambe. Dal un tiki anyway, gezellig. Alison ku ta homo di biña, bo lugar aki. Sí, ma yega trempan, ma kana dal un buelta, ma mira ku nan ta bon nan chardonnay ta bon surtí, nan sauvignon blanc tambe t'ei, nan tin e biña chileno tambe, t'e biña di Sur America, Sur Africa, so no a yega ainda, pero mi tin algun conseho pa e meneer. I esei ta den kurso di awe mes. Oigan tur bon dia, bon dia. I tiene Alison. I tiene bula den aki pa kusa pa di bebementu tur mas di. Pero no sei. Boso ta bebe koffie mi ke Ta ta weekend, ta weekend ke men weekend. Ke pan lili? Ta bolo e kos ta kere ta. Si, un bolo. Tien abo no ta haña so abo no ta bebe koffie. E ta pa hende bebe. No ta bon si. E ta pa hende bebe koffie so esaki ta. No solo tur nos oyentenan tambe. Y especialmente nos tecnico tambe Angel Pieternella aya na Hulanda cu ta sòru pa rond Europa tambe por scucha nos y ta sòru tambe pa despues e programa ta on. Pero si bo perde awe un conversacion cu nos invitado no tin ningun problema, bo ta bay bek riba e programa di entrevista cu bo ta haya tambe nos entrevista djawe cu tur nos invitadonan. Rochelle. Yes. Nos stay on. Si. Contento di por tin atrobe, bo mesa dja sabra te con be, no? Mesora te. Eh? Pero awe nos ta extra contento, pesnan cu nos a den onderwijs nos a bay cu vakantie un siman aki. Si, otro siman ta ku vakantie? Si, si, otro siman ta Herfstvakantie? No, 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 ami ta bai skol tur dia otro siman, pero ta mes e trankilidat ta bai tei ku mi por sinta traha awor. So, ora, ora ku muchanan tei bo mes sa, bo ta traha nan ta gana drenta sinta aki. Dus ta bai ta un siman di trabou. Bo no ta duna les mas, no? No, no. Mi ta guia interno awor aki. No, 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 mi no ta management tampoco. No entiendo, no entiendo. Nos ta, nos ta gusta paz y tranquilidad aki sin carga de responsabilidad. Pero que nos invitado un bek mas que rato. Bo te mañan Dios ke so masha hopi hende disidí di kumpa karchi pa bai mañan. Pasobra nan di ku nan bo te awo. Ora, ora, ora m'a kere ku ta e, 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 e bataya di, di Angelo ku bichonan ke mira, Lugar ta mi. Osea, no ke Wat tene meneer Rey ka boy tambe toch? Meneer Tony Tony Hernandez. No, su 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 di dos nomber ta Eeuwig. Eeuwig na papiamento. Ta kita Eeuwig? Eterno? No, ta no. Un otro nomber pa Eeuwig. Perpetuo? No, no. No. Okay. Tony Eeuwig Gobierno. Ta algo ku ta asocia su mes ku gobierno. E ke e ke bisa ku por fin Tony ba toch? Awo si baba Tony. No, No, te, te yuda ainda ke tu. Sí. Sí, Jehová ta yudando awor ki nan. Shona, nos te, nos te, nos te lie lie. Nos kere yama a Rudy Roy awe pa nos por haña informashon over di, di banda bou, pero ya nos no por hasi yamada for di kaminda nos ta. Otro un partisipashon, E-Zone. E-Zone ta partisipá ku nan a muda. E-Zone ta bai awor pegá ku Apple Store di Bulchand ainá na Zelandia. Pegá ku Apple Store di na Zelandia bo ta haña E-Zone desde djaluna awor nan ta ei pa sirbi bo. Nar aya nan na pòmp di gasolin di Juan Domingo. Awe nar tin piská atrobe naturalmente ku su karko, dus pasa bo dal un piská. Alison ma como dia a dicidi que ta bay pasa el a pidi naar pa manda un truck di carco p'e mi sa dicon ta e berguensa ke di ken ke pasa riba caya e ke por laga Alison a ke pa pasa naar warda p'e e ke pa naar warda p'e Shona manera costumber Para bisa bo Etienne wen data aki berguensa bo tin pasa na cas. Un di october Awe manera ya ta tradishon, e famoso Health and Happy Health Happy Hour di dies or di mehinta te ku kuater or di atardi, dies or pa una bo por laga chèk bo suku i bo preshon. Shonnan bai hasi e koi pa un komunidat saludabel nos ta semper nos ta promove e tipo di kosnan akinan. Bai tuma i chèk bo suku ku bo preshon por nada. Di dies un or pa un or bo tin un charla ku ta titulá E Poder di Bo Digestion. E koi ta masha masha importante. Ami por bisa bo ku e koi ta kosa. Si bo ta resu, saka bientu regular, anto bo no por pèrdè e charla aki na nan. Di dies or pa kuater or bo por haña un one and one pa nan hasi bo pregunta di bo salú manera ta kustumber. Ta bai tin refresco y bon sopi saludabel. Nan ta wardaba aynan na Terra First Health and Wellness Center. Naturalmente tambe pescaderia di Muizenberg no ta stop di. Djadumingu nan tin sòpi piská, pan ku sanger, sòpi di kabritu. Ai e e sta dushi. Ambo shonnan Pescaderia Muizenberg. Mas grado nos ta bin ken nan kasi aña. Nos keda. Ami tin ami tin un si tok ku mi keda filtra mei mei aki promé ku nos kuminsá. Pasobra awe ta un di òktober, ta un dia grandi, dia grandi pa Kuerpo Polisial di Kòrsou. Ah, ok. Anto mi ta kere ku sigur sigur, manera nos bisa na spañó, al mal tiempo buena cara. Nos tur sa, tur sekreto ku polis den momentunan aki no ta pasando mihó tempu, Pero como un ex colega, un veterano caba, ami bisa bo sa nan rumannan, asina mes e ta, al mal tiempo buena cara, y cara na haltu nos boso mester sigui, pasobra ta boso nos tin, ora no cu mi cu Etienne ta bringa, ora mi ki casá ta bringa, ora mi ki bisiña ta bringa, mi por yama notro hende cu ta boso. Y mesun cos, kico cu pasa ta polis ta prome cos no yama. Pabien, boso tin tur motibu awe di selebrá, kosnan a pasa den tur kuerpo grandi, no laga nada, nada kibra boso, pero sali afó kara na altu. Tur kos bon. Un di oktober no, e palabra ta prome di oktober nan manda un app ya ta esta oyentenan atento. Skerpi, skerpi. Skerpi, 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 skerpi. Huntu ku nos awe mi hinta la dama de berde, la señora Awor e ta Ludmilda of Ruthmilda? Ruth. Ruth. Ruthmilda Larmony Cecilia. Cecilia. Bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia. Danki pa e invitashon. Bon dia na Rochelle, bon dia na Alison, bon dia na tur nos radio oyentenan i un felis djasabra. Señora, bon bini. Di parti nos parti tambe, pero prome ku Etienne a bai over, mi kier mi no kier a anunsi'é, pero mi kier duna abo e honor pa anunsi'é, awe ta di nos grandinan, mi ta kier pa abo haga anunsi'é esei. Sí, awe ta un dia hopi importante, awe ta dia di nos grandinan, kaminda nos tin ku para ketu i duna rèspèt na esnan ku a habri, semper mi ta bisa esnan ku a habri kaminda pa awe ami por ta aki, ta dia di grandi kual nos lo bai selebr'é All out huntu ku nos grandinan. Despues dje programa mesora mi ta sali pa mi kore bai na tur nos kasnan di grandi kaminda nos ta para ketu i selebrá un ratu ku nos grandinan. Mi ta kere nos grandinan, nos komo komunidat ta hasi muchu tiki pa pa respetá, pa rekonosé tur loke ku nan a nifiká pa e pais aki, pero mi ta kere atraves di e ministerio di SOA nos ta hasiendo lo máksimo pa duna nos grandinan e rèspèt ku nan meresé. Mi ta kere sin mas di nos parti tambe di e programa aki Tribuna Popular. Di tantu señora Martijn como señor Rosaria, tu nos tambe un pabien. E ta sigui te dia. Serio tia. Señora Rosaria. Rosaria. No, mi ta, mi tambe ta kere, mi tambe ta kere ta, e ta bunita ku komo komunidat tambe bo ta para ketu na esaki. Manera señora mes a indiká awor ei, ya, ta hendenan ku tòg a habri kaminda pa nos, pues. I kon ku bai bin nos tur tin di bai einan tambe. Ki ta grandi Mi ta kere bo sa ki ta grandi. Bo sa mi mi ta kere ta algu bèrdat difísil pasobra pa bo pa bo ègt pone bo dedo riba dje pasobra kada bes mas bo ta sinti tambe ku hende no ta kisas ántes hende ta tin ègt e e pensamentu ei m'a bira grandi ma awor bo ta mira hendenan ku ta bira grandi pero ku ta keda vital ku ta keda move ku ta keda Ya. Pasobra bo sa, ami bin ta tuma nan un tiki trompa mi kustumber, anto m'a ferwagt ku mi señora na kas lo a kumindá mi di otro manera, pero m'a bis'é el a chiu mi, el a chiu mi pasobra mi Pero un bira grandi. M'a bis'é ta dia di hende grandi, anto e no ke tende e kos ei, pero asina ta, mi tambe ta hende grandi, dus mi ta aseptá Abo ta sinti bo grandi. Ta klaro. Ami ta kere tin nan, bo ta mira, e ta un sintimentu ta eigenlijk, bo ta sinti ku Ya, kisas. E ta pa un bon motibu otro e ta sinti bien de grandi. Señora, SWA ta pasando den un tempu un tiki difisil. Nan a kaba di sali for di un periodo kaminda ku e personal tòg no tabata kontentu. Nan a pone trabou abou pa basta dia, simana mi por bisa tur. Lunanan. Lunanan, si. Awoki ta sali un raport ku tòg Debasador a toka bisa bastante tuma nota di dje, di e edifisio ku no ta apto pa ubiká hende den dje. Ta bèrdat esei? Bon, rapòrt no tin. Ta bon pa informá ku nos tabata ta den un edifisio ku a resultá despues ku e no tabata bon pa salú di hende, dus nos mester a sali. I ora nos SG na mi mes asina a bai buska un otro lugá kaminda por a ubiká henter e personal ku tabata sinta den e edifisio ku no tabata ta bon. I ora a bai a opta pa WTC. I nan a tene kuenta ku henter e infrastruktura, tene kuenta ku a drecha lokualnan ku den pasado tabata ta robes na e edifisio. Pero pa nos suerte ora nos a drenta awaseru a kai nos haña nos ku e gebou tabata lèk ku a krea a krea manera nan ta bis'é skimmel. Den esei ora e trahadónan a a sali for di e edifisio práktikamente kasi tres luna nos a bin ta duna un servisio mitar for di kas mitar for di e servisio nos a ubiká personalnan algun otro sitio. Pero nos a yega na un palabrashon interno ku e e direktornan di e diferente sektornan lo bai buska un kaminda pa nan por ku ta kumpli ku tur e nos bisa ku tur e fasilidatnan i ku e ta den un bon estado pa por ubiká e personal. Dus einanan nos ta kaminda ami mes ta sinta den WTC einanan nos no a haña nos ku e problema e tabata mas ariba den e edifisio ku e dak tabata lèk. Tin ora e trahadónan ta dilanti ta hasi hopi friu. La pa hasi un historia largu kòrtiku nos a kana ku Arbo, a kana ku inspekshon, a kana ku ku tur organisashon ku a drecha loke ta tin ku drecha, pero tòg nos a opta yora pa laga e sigui buska un lugá pa pa e trahadónan por bai. Einan nos ta, nos ta spera ku ya kaba mas haña di un di e sektornan e dosié i kaminda nan a bai hasi trabou, kaminda nan ke bai ubiká, anto e otronan ta den trámite. Sí, sí, pasobra eigenlijk nos ta, nos ta, nos ta hèkè tur bai e tipo di, awor aki ku ministerio di SOW, pero den pasado tambe ku otro ministerionan kaminda ku e parti di behuizing tòg di unda bo hendenan ta. E ta keda, e ta keda manera un un problema, anto ya, bo ta tende yora mesora tambe critica di si ata nos ta ban huur atrobe particulier, caminda gobierno tin yen di edificio para etcetera. Si, wak, gobierno tin edificio, pero mayoria di edificionan cu gobierno tin no ta den un bon estado. E problema di behuizing pa empleado ta un problema basta grandi. Pero ki bo ta mira ta p'esei kada bes ta papia di gobierno mester bin ku un edifisio nobo, un centrale huisvesting, kaminda bo ta ubiká tur personal, pero te ainda esei no ta lantando Frisuela. Mientras tanto bo tin ku duna un servisio, tin ministerio grandi, manera SOE ta un ministerio grandi, ke bo mester tin un un gebou tòg basta grandi ku bo por akapará e servisio ku bo tin ku duna. Pero esei ta masha difísil pa bo hañ'é riba merkado i dependé tambe unda e gebou ta keda. Pasobra e mester ta un kaminda ku esnan ku ta buska servisio di SOE mester por yega. Ta p'esei na momento ku nos a bisa ku nos ta bai WTC e intenshon tabata ta ku klientenan lo no mester a bin WTC pa buska servisio. E man e e vishon tabata ta ku ta keda den e kasnan di bario, den kaminda e ta mas aksesibel pa nos klientenan, anto lo a pone e back office lo a bai WTC. Kiko nos a mira den práktika, e kasnan di bario tòg a sali muchu chikitu pa ubiká tur e servisio. Na momento ku nos a kuminsá duna mas tipo di servisio den e kasnan di bario, e reklamo a bini ora di e trahadónan di kas di bario ku e kas di bario nan a bira muchu drùk. Ke men di dado momento baña bo yori ku e vishon ku bo ta tin, bo no por a ehekut'é. Ta p'esei awor aki ku mi ta a pidi nan pa nan mes buska un lugá ku nan ta haña ta adekuado, ku ta aksesibel, wak si ku ta un lugá ku despues nos no tin ku sali bèk. Pasobra mientras tanto ku bo no tin un lugá adekuá, Mi ta kere komo dunadó di trabou bo no por laga bo trahadónan sinta den un lugá ku no ta safe tampoko. Pero e desentralisashon di e servisio e no ta algu ku tòg sigur mirando bèrdat e hende ku tin mester di e servisio pabia ku kisas no por yega òf ku no tin e medionan e pensamentu di en todo kaso. Mas serka den bario, visibel tambe pa hende ku tin mester. Pues ta wijk af dje ora kompleto paso no ta tin of e no ta bai huntu ku e espasio ku tin awor aki? No. Of ta algo ku bo ta bisa nos ta laga e restaurant pero den futuro ta einan nos ta bai si? No, nos ta dunando e servisio, nos no por sali for di bario. Pasobra nos ta kere den e konsepto di kasnan di bario. Pero nos kier a duna tur tipo di servisio den e kas di bario. Amplia eigenlijk. Amplia e servisio. Awor aki nos ta duna servisio den e parti sosial via di e kasnan di bario. Nos kier a hinka labor aden tambe, anto nos kier a hiba hinka famia i hubentut. Kebe ora bo bin, einan bo ta haya tur tipo di servisio. Exactamente. Pero e lugarnan ei tambe ta chikitu. Dus lokual ku nos ta hasiendo na e momentonan aki ta wak unda Gobièrnu mes por tin un edifisio ku por drecha pa ubiká henter SOW ku bo no ta haña bo kada be ku SOW tin ku buska un otro kaminda pa bai. Pero bo ta keda ki problema ei ku edifisio pa gobièrnu bai drecha? Mi no sa ku e ta faktibel pasobra bo mes sa bo ta haña mesora ku e dicho mesora ku no tin sèn, mester buska sèn. Pidi keda aktualmente kiko otro por hasi? Un por laga e personal di back office traha mas tantu na kas, anto bo ta haña mas espasio ora ku por usa e espasionan ei? Osea nos ta hasié pero no ta tur empleado di SOW por traha for di kas. Kòrda bon, nos tin, nos ta traha, si bo kue, esnan esnan ku ta traha, ku por traha for kas ta traha for kas, pero bo ta haña bo ku si mi kue un ehèmpel di un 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 sektor sosial. E no por traha for kas, pasobra e tin ku traha ku hende. Si bo kue un famia hubentut, tampoko nan por traha for kas, nan tin ku guia famianan. Pero kiko nos a bin ta hasi den e temporada aki ku nos ta tin problema ku edifisio? Ta traha mitar dia na kas, anto ta traha afsprak yore ku e famianan, ku e klientenan, anto yore nan ta bishita. Pero atrobe bo ta yabu yore ku un otro problema ku ta e toolsnan ku nan tin mester pa por funshoná. Manera e departamento di labor no por bai traha for kas at all. Pasobra e sistema ku nan tin ku traha for dje ta ta trabou e ta. Dus bo no por bisa bo ta pone riba un un laptop anto nan ta bai kas kuné. E no e no ta bai. Dus nos a kuminsá wak pa e e sektor ei ta sinta un kaminda safe. Ok. Papiando di hende grandi awe, señora, tabatin un issue tambe, mi ta kòrda, kuestion ku e hende grandinan no ta risibí e donashon òf e, komo yama, un vergoeding ku nan ta haña di gobièrnu. Kon ta para ku esei? A yega na un akuerdo, algu? Sí, esei tambe ora nos a drenta na aña pasá nos a bin komprondé ku henter e aña 2020 nos grandinan no a haña sa gèld ni na 2021. Ora e nan a trese e punto ei mi dilanti nos a bai wak kiko ta e problema ku nan no a haña, nos a tuma nota ku nan no a hinka den presupuesto i ora nos a Hink'é den presupuesto, nos a kue un montante manera bo sa dun'é un otro destinashon ofreble, mand'é te nos a traha riba dje ku nos grandinan aña e loke ku nan ta tin ku aña nan sa gèld ku forsa retroaktivo for di 2020. Den momentonan aki tur luna nos ta sòru pa nan haña nan sa gèld. Muy bon. Un kos mas, nos tin, nos ta hañando mas hende grandi serka, mi mes ta biniendo serka, mi bisa. Esaki, kon kon ta para ku e e e akomodashon pa nos grandinan? Wak, nos tin un maneho ku nos ke hiba pa grandi, paso ora un hende bira grandi esei no ta nifiká ku e no por biba riba su mes, no ta nifiká ku nos tin ku hink'é den un kas di kuido. Nos ta hinka nos grandinan den un kas di kuido ta esnan ku realmente no por biba riba nan mes òf nan por take care pa nan mes òf no tin e infrastruktura na kas ku e por keda kas tambe. Pero ta p'esei nos a bin ku un maneho kaminda nos ke nos a konstruí kasnan pa grandi pa nan por biba sèlfstandig tòg den un community ku nan por biba safe. Nos ta nos mester a kuminsá ya kaba ku un konstrukshon den momentonan aki pero mirando e trámitenan ku ta tin ku tuma lugá pa nos sigui traha mas di e tipo di kasnan ei Nos a duna e fondo un otro destinashon pa nos no pèrdè, pasobra nos no tabata kedando kla ku e proseso aya banda. Pero e maneho ta asina pa traha kasnan mas chikitu, mas kompakto pa nos grainan por biba safe, pasobra awor aki esei ta un punto ku ta ta hopi importante pa tene kuenta kuné. So nos grainan a keda den kas, nan kasnan kasa muchu grandi, nan no ta safe. Anto tambe den un komunidat ku ku. Einan mes lo tin un ofisina di dòkter ku nan por haya trato di verpleging, ku nan por kana, ku nan por biba den un ambiente salú. Esei ta e vishon ku nos tin pa ku grandinan i a kaba e maneho ei ta riba papel. Otro un punto tambe ta ku nos ta bai hasi pa nos grandinan ta tene nan como ta bisa pa bo tene un grandi como ta bisa mentalmente activo dikon no hasi uso di su experticio busk'é maske ta mitar dia lag'é bini bin hasi e trabou ku e tabata hasi den pasado mitar dia coach e yòngnan ku ta ku ta hasiendo e trabou. Dus esei tambe ta un vishon ku nos tin pa tòg laga nos grainan ta bezig maske ta mitar dia pa siman. Pero bin bek den punto di e akomodashon, ta hasiendo uso di FKP pa por yega einan nan? No, esun ku mi ta hasiendo, mi tin dos trayekto ta kara. Esun ku mi ta papiando dje ki ta un un PPP project, anto nos ta ku FKP tambe na momento ku FKP tin tereno den e desaroyonan ku nos ta hasiendo pa traha kas sosial, nos ta traha kas tambe mesora pa nos grandinan meskos ku nos a hasi na Sapaté. Ok. Pues awor ki tin un relashon ainda ku FKP, pero si ta parti di supsidio, boso ta. Sí, nos ta duna FKP supsidio pa pa hürmentu di kas. Comenzá nos tin un gran parti di e komunidat aki ku no por paga e preis di hürnan di di kas ku ku ta pidi, anto nos ta supsidiá e kasnan di gobièrnu atraves di FKP. So, dikon, dikon e e pregunta ei pasobra tin e tendensia ta biba eifonan ku e hende ta haña pa ònderstand kuantu 602 florin pa kinsena, anto hopi biaha nan ta puntra ta 602 florin nan ta haña, kon nan por biba e kos ei? Ta bon mi ta kere bo por splika ku e hende ku ta haña ònderstand ei no ta ònderstand so nan ta haña di gobièrnu, nan kasnan tambe ta wòrdu supsidiá. Sí, nan ta haña ònderstand, nan ta haña supsidio di hür, laga bisa hopi biaha si e kas ta 700, nan paga 50, e sobra 650, gobièrnu ta supsidiá e hür, nan ta haña supsidio di awa i koriente, nan ta bini na remarke tambe si nan tin kualke dieet, nan ta haña, nan por bini na remarke pa un dieettoelage, nan ta bini na remarke pa eksplorashon di pago di sushi, nan ta bini na remarke tambe pa, tin un kos. Si bo. Ke men tin tin diferente otro komponente an paña di yu na momento ku skol ta kuminsá. Dus hopi bia si bo pone tur e komponentenan I transporte di huntu skol tambe. i transporte di skol e ta surpasá loke ku un hende ku ta gana sueldo mínimo ta gana. Ta p'esei n'e momentonan aki ku nos ta bezig ku kambio di e lei di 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 ònderstand pa implement'é un tiki mas fuerte ku bo tin ku obligá e hende pa e bus pa e bai traha pa e por yuda su mes sali for di e situashon ku e ta, nos tin ku tene kuenta ku ora nos ke bai subi e ònderstand, tene kuenta si pa e no bira demasiado atraktivo ku ta pone ku hende no ta bai subi merkado di labor. Pero awor aki bo tin tambe SDT's hendenan kobrando ònderstand ku tin e libertat tambe di traha na banda. Si, pero nan tin e libertat di traha na banda pero te na un sierto montante. Ku boso por kontrolá. Ku esei ta si nos por kontrol'é. Juist. Esei tambe Pasobra te mi ta keda e merkado, punto, mer, paso e bo ta mira ku e kòntròl ta laga hopi di deseá i ta p'esei mes nos a kuminsá traha riba e departamento di kòntròl di nos tambe. Pasobra yora ei bo tin ku hasi e kòntròl nesesario pasobra den práktika tin ora, Juist. ora bo ta yama personanan pa bin pa bai kalke kurso pasobra ora bo ta kobra ònderstand bo ta obligá di vòlg kurso etsetera, tin ora bo ta yama nan, nan ta bisa bo nan no por bin so nan ta traha. Bo ta komprendé? Anto yora bo ta sa ku eigenlijk nan ta trahando kobrando e e ònderstand. Bo kon sa mi awor ku mi ta bei su ta trahando. Sí, pero e ta mustra bo sí ku e kòntròl ta laga hopi di deseá, pero nos ta trahando n'e momentonan aki pa kolmo Nos ta bezig ku doorlichting di e inspectie unit na SOAW. Anto pa tur e puntonan ki bia ariba pa wak kon mi tin ku versterk mi inspectie afdeling pasobra foral pa e parti sosial. Si bo mira e parti di labor ta bon hinká den otro, e parti di seguridat ta bon hinká den otro, pero e parti sosial ainda tin hende nombrá pero e no e e wettelijke basis pa mi sali drenta den kasnan di kuido hasi e kòntròl. Un lugá ta haña supsidio, wak ku realmente ku loke ke ta haña supsidio p'e ta tuma lugá i eseinan no ta tuma lugá den práktika. Un oyente ta puntra kinan, puntra señora ku señora loke kita e AOW siendo ku e ta pagando premio mas ku 40 aña kaba, dis persona ta sòrt sèn den APC pa un penshun. Wak, mi ta kere e e Ami no comprende e pregunta, pero. Mi ta kere loke mendi e ta e ta stort prima di di AOV, anto e ke mendi e ta stort den mas ku 40 aña, anto kisas ora yega edat di kobra AOV lo e no ta haña paso e fondo ta bou e preshon. Pero mi ta kere m'a keda di bini si ku un eksperto di AOV pa por splika komunidat, paso eifo ta biba komo si fuera bo ta stort Den un fondo pa bo haña AOV ora bo yega edat. No, e pregunta, juist, e pregunta ta eigenlijk, Etienne. Maar AOV ta inkomensgerelateerd, si esei ta mas Juist, correcto. Esei ta un tempo, no ta wenda bay bira. No, esei no ta tur tempo. No. Esei ta un. AOV tur hende tin derecho riba dje. No, no, loke mi ta menta, e premio ku bo ta paga. No, mi mi ta kere mi ta kere e ta papiando di e kobramentu di dje, bo ta stort. Abo ta eksperto. Sí, no. Tur hende paga mesun premio of e ta premio Basta, basta aña kaba bo ta paga AOV, AEW di 16%, e ta repartí den 9.5% pa e doño di trabou i 6.5% pa e trahadó. No, pero e ke men e ta inkomens gerelateerd door ku e porsentahe, dependiendo di bo entrada mas ku kla. 6.5%, esun ku ta traha awor aki ta paga 6.5%. Pero e kos mas prinsipal ta pa AOV pa nan komprende si nan AOV no ku SB ta paga no ta un penshun, no ta un penshun manera ku abo ku ta traha na otro kompania òf na gobièrnu ku ta paga APC ta paga 18% di kual e doño di trabou ku ta gobièrnu ta paga 12 e trahadó ta paga 6 pa Ora si su yega 65 aña e ta haña un penshon. No, e koki ta un un lei soshal. Dus esun ku ta traha awor aki ta paga pa esun ku tin penshon kaba. Sí, pero loke ku e mi ta kere e oyente ta papia di dje ta e echo ku anto mi ta kere na varios okashon a papia di esaki tambe, bo tin un fondo ku SDT sta bou di preshon, anto mi ta kere nos mester por ke yega tambe na e punto kaminda bo ta bisa un persona ku tin un otro penshon ku el a el a traha riba dje durante di su añanan laboral. Na momento ku e yega e pensioenleeftijd, e gerechtigde leeftijd ei, e parti di AOV mester por keda eigenlijk pa personanan ku no tin nada otro, ku no tin. Kren, kren, wala, wala, wala. Bo ke bisa mi Rico, e gai ku ta sinta bay palu a tenta mi, pasobra ami ta bay ku mi kason kòrtiku skol, Su penshon ku bo penshon ta mesun kos, Etienne. Su penshon ku bo penshon, ora bo sa yega e penshon leeftijd no ta mesun kos. No, ami, no, ami si ke bai diskushon, bo sa dikon? Bo sa dikon ami si tin bai diskushon, Etienne? Pasobra mi ta kere den, den mi tempu, ami en todo kaso, i sigur mi yunan ku tin ku bini despues djaki, As it is nos ta puntra nos mes ku dia nos beurt yega ta bai tin nada pa nos kobra. Ke men mi ta kere e ta e ta ferfelo pa bosnan ku ta sinta awoki kisas na rand di yega e momento di kobre pero pa nos e pregunta ta überhaupt si nos tin kobra nada. No, e tin ku bai pa wak e e diskushon aki nan tin ku bai yega pasobra nos tin un lei sosial ku bo tin ku puntra bo mes si e kantidat di hendenan ku ta traha por sigui paga pa nos por keda karga e lei sosial aki. Esei ta e punto. Anto bo tin pasobra manera bo ta bisa bèrdat, mi no sa ku ni ami ta yega pa haya AOV. Pasobra e fondo ta bou di preshon. Anto yora mester wak kon tin ku kambia e fondo. E ta un lei sosial ku nos a bin kuné, tur hende ta haña AOV, en ta bai wak ku bo tin entrada òf bo no tin tur hende. Hende ku nunka nan bida a traha, hende ku ta promé bia nan a bin Kòrsou, nan a bira ingezetennan, nan ta haña e e montante. So e lei no ta diskriminá den E no ta parti. diskriminá. Anto e pregunta mester ta, bo por sigui karg'é? No. Tur ingezetennan Ku hasi 65 aña biba aki na Kòrsou tin derecho di haña 862 florin ora nan 65. Òf na rato di kuantu aña nan a biba aki na. Ongeacht ku bo ta milonario òf. Ongeacht. Korekto. E ta un lei No, i sosial. ami ta kere bo mester por mar'é na un momento dado na un grens. Ku si bo tin un manera pa bo mes, ku bo no tin mester di dje, bo no tin mester di dje, Kon bo Etienne. no. No, pero yora bo tin ku kambia e lei Etienne, su bo ta papia di struktura. hendenan miyonario. Anto mi tambe ta kere tin genoeg hende aki na na Kòrsou ku tin penshunnan riant. Reglá pa nan mes. Anto riba dje, e ocho shimpi ku kita kai ariba tambe. Anto yora e pregunta mester bira, loke Rochelle ta splika, e pregunta mester bira, uno, bo no por sigui karg'é den e forma aki, komo ta kambi'é struktura di e lei? Anto yora bo tin ku mar'é na un grens, ku ta bisa si abo tin un entrada di penshun di ekis montante, Bo tin genoeg. kisas bo no ta haña e kompleto ocho shen, pero kisas bo ta haña Mi ta dun wak. Anto ora esun ku ta ocho shen so e tin kisas bo ta hasiel e mil. Mi no sa. E ta un diskushon ku nos tin ku bai hiba. I Na, na, na e momentunan aki tin 45,800 hende na Kòrsou ku ta kobra un penshon di bes, di kual e mayoria. Ta pensioen beheer so nan tin. Correcto. A bin a bin un 130 riba dje di gobierno y y un extra 25, no? E si, esei ta e pa esnan ku a ku tin e AOV so a traves di SOAW. Anto ta bon pa mi splika e SOAW su presupuesto ta duna nan 130 ku nos a hasié for di mei ei te ku desèmber aki e 130 bira 155. Un hende ta puntra ku mi tin un tio e ta haña onderstand pero e no tin kas. E ta biba den un kas di un otro tio. E tio ta traha pero su kas no tin lus. E ta kome na Merka pa haña aansluiting di lus? No, e ti e kas ta di e tio ku ta traha tòg? E kas Di e otro kas tio. ta di e E tio tio ku a ta traha. kaba traha. Ta skibi ki min komo ku el a Of kaba tio traha. lo ba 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 ku pensioen. pensioen lo ki min. Pero pasobra ta shen sesenta i dos sinkuenta so e ta kobra per om de twee weken. Sí, sí. Bon, pero e tio tin un kas. E tio ku ta kobra onderstand tin un kas. Hulanda Si no bo sa tin bo ku komprondé, nan ta bisa bo tin ku kome tur bo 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 propiedatnan. Pero wak, lokual ku nos ta nos ta hasi no ta bai pa hende ku ta kobra onderstand so, si dado momento bo ta den un situashon ku bo no por paga bo awa ku koriente via SOW e ta regla tambe pa bo drenta den un un betalingsregeling ku ku Aqualectra. Esei tambe ta un problema hopi grandi ku nos tin i tien ku nos tin ku bai sinta na mesa ku Aqualectra pa wak kon nos ta hasi, pero mi ta kere tin ora nos tin ku mi pensa Kon nos tin ku sigui i Alison Mi no sa, paso. mi no sa ku kita i kombersa ku Aqualectra, si mi tende ku Aqualectra bisa mi ku e tin 230 miyon riba kaya, Exactamente. mi no sa ta kiko ku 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 ta sinta na Sí, mesa. pero bo tin un Aqualectra ku tin 230 230 miyon miyon riba riba kaya, kaya. bo tin un grupo grandi dje komunidat aki ku ta biba sin Koriente mi ta bisa ok e no ta dje e ta un un kos prio pero awa si. Awa si no. Awa si. Pero segun mi awa ta kaba. Pero tin hopi di nos hendenan ku ta No tin biba awa. sin awa. Anterior bo ta bo ta wak tur tratadonan ku tin ku bo no por laga hende biba sin awa pero Aqualectra ta bisa bo den otro banda mi por yuda ku areglo di pago pero e areglo di pago e hendenan no por cumpli cu e areglo di pago pasobra nan no tin entrada. Dus e ta un problema no cu bo ta sinta cu ok ki banda mi tin cu bay pero nos no por sigui permiti na Corsou cu nos tin muchanan ta lanta den cas sin awa. Ami no bisa por ta e idea cu mi no bisa bo cabeza ta bon, ami semper tin e idea ey cu lo mas hisa e coriente pa subsidia e awa y no corta e awa. Dus si mi ta paga diesun florin pa nan pa coriente, e ta bira diesdos. Bo sa cu esun florin ey ta pa contribui pa sostene y mantene esun cu no tin e awa. Pero esun cu tin awa mester usa responsablemente. Net mi ta bay bisa, mi ta kere tambe mester bini cu caba di instala e metanan di awa tambe ku un hende por kumpra. Meternan smart meters. Smart meters, sí, pasobra e mon kere mi tin ora e montantenan di pre di awa tambe ku e So bo ta hendenan ta subsidia bini pa awa bin anto nan kuné ta dal un domi no ta mel. normal. Dus e ta e ta un bo sa e problema aki ta muchu mas kompleho ku nos ta papia riba E ta dje e awa. konsenshi di bo Sí, hendenan mes pasobra tambe, un pasobra hende bo ta no den un por situashon. ta bin ku 20 mil euro na na prei debe di awa ku pasobra kiko bo ta hasi ku e awa? Habri kanchi laga e keda kore. Dus e ta un konsientisashon tambe ku tin ku bai paralelo ku e parti ku bo ta yuda nan. E parti meter lo ta lo ta lo yuda un tiki pasobra mi por magina mi ku bo por duna hende sinku euro pa e kumpra awa. Anto e ta kumpra deo di ku e sinku euro ku e kumpra awa e ta zuinig kuné. Eksaktamente. Muchu mas zuinig kuné. Paga tinu di awa. Si, korekto. Ta mesun kos ku tin paga tinu di koriente, bo tin un paga tinu pa awa tambe. Tin un punto mas aki. Nos ta si no krea kuponan di trabou kaminda e trahadónan por gana mas ku suèldo mínimo, tambe e fondo di AOW lo keda bou di Korekto, preshon. pasobra bo ta keda, bèrdat? Sí, sí. Ya. Oyente ta Tòg tòg remarká. un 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 korekshon nan ken e e pa AOW momento ku e e oyente ei òf e su ta traha gana un florin e tin paga kaba. Sí, sí, no, pero loke nan ke E splika ta. loonbelasting No. ta mará na e e e pa e entrada mínimo. Sí, pero loke nan ta splikando ta hopi bia e hende ku ta kobra entrada mínimo ei tambe e no tin un pensioenvoorziening. Ke men e mes ta esun ku ta bai dependé mañana ku djis ke tambe di alleen maar AOW. No, no nesesariamente. Atrobe, bo sa, Rochelle, atrobe e kos aki ta un konsientisashon i mi ta kere den forma bo pueblo, forma bo pueblo, forma un hende di tal forma ku e sa ku su responsabilidat primaria ta den su man. Nos no ta hasi e kos ei. Kisas mi ta gana un sueldo mínimo, ta p'esei ta hasi hopi doló, kere mi, pa seka mi a hasi hopi doló loke a pasa ku Giro. Paso ta netamente e pueblo humilde ku ta bai hinka su sinku florin, su sinku florin paso el a pensa riba su dia ke bira grandi. Anto bo ta haña ku e tipo di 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 kos ei ta pasa ku nan ta pèrdè nan sèn. Pero nos hendenan grandi a biba humilde, a spar tiki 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 pa ora nan yega grandi. Ke nos tin ku siña konsientisá nos hendenan. Ta p'esei mi ta kere nos tin ku tuma un ròl muchu mas grandi den formashon. Mi ta sinti ku ta sinta, anto si, pero ami ta sueldo mínimo mi ta gana. Gobièrnu nami un kas, gobièrnu nami Mi mi un ta di akuerdo outo. ku bo señora, pasobra mi ta konsiderá ku si nos wak gewoon estadístikamente mira loke ku ta kosta, loke e bestaansminimum ta aki nan, kompar'é ku bo sueldo mínimo ke men as it is esei no ta yega. Wak, mi ta komprondé e pida ei ku nos mes komo pais a pone un bestaansminimum, pero nos ta permití paga hende bou di dje, ke men di fo'i dje nana nos ta konsiente ku nos ta kreando Korekto. pobresa. Anto mi ta konsidera, bèrdat, ora su nos grandinan awe ta hendenan ku tabata tin kisas e espasio ei di por pone un sèn un banda, pasobra hopi bia e dak riba nan kabes tabata un dak ku nan ta tin ku paga hür riba dje. No, no, awor ki ta paga, pero e hür riba dje. Awor aki un hende ku ta gana sueldo mínimo no, Por lo general e ta depende tambe sea di merkado privá pa e hür un kualke ket unda ku ta barata. Wak, nos hasi un konteo, nos a kuminsá hasi un konteo ku un hende ku ta kobra sueldo mínimo e pregunta mester ta kon e ta sobrebibí, kon e ta sobrebibí. Esei ta esei ta un sin mas e no por biba un bida desente manera nos ta yama desente. Ki ta e minimo ku un mester pa biba un bida desente actualmente? Bestaansminimum? E ta depende di e samenstelling di e gezin, pero bo ta kuminsá na 1400 i pico. No, pero yo no, yo no, e ta mas alto. No, e tabata un par di aña pasá, ami mi tin años sin wak e. Tabata tempo ku sueldo minimo tabata den 1200, e tabata 1400. E ta laba den 2000 i pico. Pa pa bo por biba Sí, segun mi den 2000 i piko. Pa un famia por biba desente. Pasobra nos mester wak kiko nos ta yama desente. Wak hopi kos a kambia ku ta hasi e bida pa esun ku ta kobra ménos sèn mas difísil. Ami tur biaha mi ta respetá un hende ku por komo rònt ku e sueldo mínimo. Ègt. Pasobra. Ami mes no ta komo rònt ku dimi. Exactamente. Na mi bisa, no, den, no, no, no ta wega. No ta wega. Den tur sinseridat. Ku tur sinseridat. Ora bo kabi kumpli ku tur bo debernan fin di luna, ami ta bisa mi ta sinta guli bientu warda fin di luna yega. Pero nos mester komprondé ku tin hopi kos ku a kambia den e komunidat aki, mi no sa ku ta pa bon òf no ta pa bon. Kas. Kas ta e ta ami ta yama kas algo básiko ku ta difísil pa un hende ku ta gana un entrada mínimo yega na dje. Pasobra nos no ta dun'é e oportunidat. Nos tur a bai rely riba kas di Fundashon Kas Popular, Fundashon Kas Popular no ta traha kas di gobièrnu. Pero Fredje, si hende no ta hende tereno, Pero e hecho, nèt mi ta bai bisa, den pasado bo ta ta por haya bo tereno, bo ta traha bo kas, te na momento bo ta klaba un kamber, bo ta biba den dje te na momento. Tiki tiki bo ta keda verruimen ku hende nan a yega na nan kasnan. Nan a yega na nan kas. Awor ki bo ta duna hende tereno mas. Kiko ta e motibu? Mi no sa. No, bo ni sa bo verkoup tereno. Asina simpel. No, pero ora bo tin mes, ora bo tin mes, bo ta dun'é na man di di privá Pa nan bai pa nan bai traha poko kas ku nos no por Bende paga. anto pa bankonan uiteindelijk te snan ku ta Un pasobra verkoup uiteindelijk bo plan ta kosta bo un tereno Den kari 70 mil. Sí, pero si me Ah, 70 mil ta barata. Pero wak, si No, me 70 mil ta erfpacht, mi ta Pa un papiando di un lat. tereno di erfpacht. Na mi mi tereno na erfpacht, anto pa mi por construi mi cas. Sí, sí, pero mi no di erfpacht, pero mi ta parti di un plan. Pasobra kada ken ta mes e kamindanan, como di trae kamindanan, kada ken ta traha nan mes kaminda. Dus e, e mi, ora gobierno, ora gobierno, Infrastructura. Correcto. Pa bo haci, gobierno mester duna e tereno den, den cuadro di un plan magistral mas grandi, caminda gobierno ta determina e camindanan, riolering. Pero Alison, m'a tende cu awor ki as we speak tin mil cas y mil y pico cas di erfpacht cu hende a haña cu nan no ta haciendo nada cune cu ta para ashi. Kavel para bijvoorbeeld den un verkavelde gebied caba. Dus de facto Mil y pico hende por loke señor ta bisa hoy. Bo por kue e tereno ei ke te fechi hende ku no ta hasi nada kuné, duna nan un siko pa traha maske ta un buio riba dje. E ta e ta jammer pasobra ami si ta kere ku uiteindelijk nos ta nos ta premia tambe ilegalidat pasobra uiteindelijk e hende ku si a logra traha e kas ei kompleto ilegal si ku nan a logra par'é. No, si bo ta yu Kòrsou nan ta basha bo kas abou. Juist. Anto anto despues. No, semper Itian ta tira. Itian ta tira. Bo ta yu Kòrsou No, nan ta des aki basha si mi bo ta di kas akuerdo abou. kuné. Des aki si mi ta di akuerdo kuné. Pasobra bo si bo no ta yu Kòrsou bo por traha kas Pero, na Plan wak. Kòrsou òf bo por traha P'esei kiko bo ke wak. beach na unda ku bo ke na Pietermaai ta bai. Na mi hiba e kombersashon bèk kaminda e mester ta. Mi mi ta kere wak ta p'esei den ministerio nos a pensa tambe kisas nos tin ku bin ku huursubsidie pero no pa solamente kasnan di gobièrnu. Kasnan Kasnan partikular. Kasnan particulier tambe. partikulier pasobra bo ta supsidiá e hende. Pasobra awor aki gewoon nos ta supsidiá kas. Nos ta supsidiá, nos supsidiá kas. Anto yora kisas un un maneho ta ban supsidiá e hende ku tin nesesidat. Yo komense pa yuda den esei, kaminda ke ta bisa e kas pa, osea dikon mi ta bisa dikon mi ta bisa esei, pasobra Rochelle ku tin su kas ku haña sa ku gobièrnu ta supsidiá ta kue su prijs mand'é hup mas alto. E ta primi prijs manda alto. Anto ku huur komercio bo bisa no e kas ei ta bal tantu, anto tantu di dje gobièrnu por Sí, pero si e subi su prijs e no ta haña hende pa huur pasobra e kosta un ta e kas di dje su huurprijs mi ta supsidiá. Laga bisa ami ta buska un kas pa huur, mi entrada ta tantu, ke men di mi por paga un kas te ku tantu, anto e gobièrnu ta supsidiá ami. E gobièrnu ta supsidiá ami, mi ta bin ku whatever mesa, anto gobièrnu ta supsidiá ami ku kisas shen, doshen florin pa yuda mi yega na un kas di hür. FGE, FGEF i PSC ta puntra ki dia nan pone na San Antonio. Mi ta kere esei minister. PSC, PSC skucha mi, anto ku FGEF. Wak, e asuntu di San Antonio tambe ta un desishon ku a wòrdu tumá ku nos dos siman pasá, siman pasá, si, nos ta den siman aki ainda, siman pasá nos a korigí e desishon pasobra dado momento bo no sa komo ta tin ku fura si, pasobra a bisa ta duna San Antonio na e stichtingnan ku a kita 12% i mei for di nan trahadónan. Anto nan lo nan lo haña subsidio pa paga e trahadónan, nan lo haña 6%, e pregunta ta paga e trahadónan kiko? Kiko mester a paga e trahadónan? E 1750 òf e 6% dele dor di e kantidat di trahadónan ku tin kaminda el a sali hopi mas ménos. Anto yori nos mester a revisá e desishon bisa no ta e ta bai solamente pa e stichtingnan ku a kita 12.5%, stichting i NP nan, ku a kita 12.5%, anto nan ta bai hañ'é te ku un máksimo di no mas ku 1750. Anto esei yora mester traha dekretonan ministerial ku tur e voorwaardennan den dje, kondishonnan den dje, pasobra si bo a haña mas, na final bo tin ku stòrt esei bèk den ka di gobièrnu. Problema, stòrt bèk. Anto esei tambe ta bira un problema, ta p'esei a bisa, ok, si bo no stòrt e bèk, lo retené for di bo subsidio ku bo tin ku haña. Dus awor aki nan ta bezig ku e beskikingnan. Bichi tende no, bichi ta kla kaba pa stòrt bèk. Awor, nos a pasa awor rápido, anto mi sa sigur ku tin masha opinion afó ta warda ki ora e pregunta ta bini. Dus laga nos pasa ku dje, dor ku señor a menshoná kaba, salario mínimo. Kon ta para ku salario mínimo? Mi sa ku señor den pasado tabata un ferviente pringadó, mi bisa bruto asina, na holandes mi sa un vechter, pa a indeksá e salario mínimo kada un bia. Mi ta kòrda den e promé gobièrnu ku ta ta tur tabata. kas ku hende, ta 1393, e amor di grens nan. E ta pone riba e site di CBS, ke mende e ta nos nos ta us'é semper na momento ku nos tin ku tin ku papia Shonnan, mi maneho. tin demasiado app a drenta ku pregunta pa minister, nos no ta bai logra pasobra ku uno minister tin ku bai dies or, despues nos ta bai papia ku e doñonan di Sello Rojo, despues nos tin bicho. Nos ta akinan na Sello Rojo, na Eden Mall of tin otro tin Na otro Eden na Mall, na Eden Caracas no? Bay. Hòfi di Eden tambe nan ta bisa nan den den Bijbel, ta klopt no? Ja. Abo abo ta eksperto. Sigur, sigur. A dier serka bo. Hòfi di Eden na Eden Mall akinan na riba Caracas Bayweg. Caracas Bayweg te na final. Net meimei ora bo drenta bo ta kita na man drechi i nan nan ta Eden den Eden Mall bo tin Sello Rojo ku ta bende biña. Bicho, Gibi, Alison lo ta contento Na lugar, ta na lugar. Si. Awor ki ta aki den bastante yu bin topa nan. Si. Kame e biña ku Bicho ta, Gibi ta gusta bebe? Gibi ta Prosecco. Prosecco. Tin Prosecco? Tin Prosecco? Ta bende Gibi su yerba na radio. Claro. Ah. Tin. Esnan ke No, bini. pero nos baños ta bai ku un bòter pa Gibi. Wesa, di hende grandi mi ta regal'é un bòter biña so. Hende grandi. Sí, hopi Bicho, bonita, hopi bonita bicho mes lugar te, ta. mes te care di su mes. Sí. Pero sí, Señora. pa, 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 pa nos kaba, um, pa un pregunta ku bai fui basta dia kaba, e hende ku tin ku haña e dertiende maand, SOW, SOW no, um, SVB, esei tambe e aña aki ta normal. No tin problema ku no no paga e e dertiende maand. So bo tin e esun ku ta kobra AOV so, Of tur hende ku ta kobra AOV ta haña un dertiende maand tambe den prome november. Esei no tin ningun problema. No, esei no tin ningun problema. Tur asina pa nos grandinan. Nos grandinan por keda trankil, esei no ta Nan ta ningun bai un problema. Pasku alegre tegemoet. Sí. Señor, mi kere gradisí bo inmensamente pa tabata presente. Mi ta bai pidi bo, pasobra mi por laga bo wak kuantu pregunta ainda tin. Nos no ta bai kaba, nos no ta bai kaba muchu hopi pregunta. Mi no por laga bo bai sin puntra bo e pregunta aki. Kon ta ku e don muchu malu muchanan? Bueno, ta serio, che. E muchanan di mi, e muchanan di mi ta trankil. Sí, bo muchanan. Nan ta trankil, nan ta trankil, nan ta hasiendo nan trabou, nan ta trankil. Bo ta kontento ku nan? Klaro. Ok. Yes. Mas claro no canta un gallo. Señora Ludmilda Darwin Cecilia, nos ker agradeci bo inmensamente, yama bo danki. Tabata hunto cu nos awe, nos a haya invitacion pa nos a transmiti for di Sello Rojo. Tabata un experiencia leuk pa nos ta transmiti pafo di nos cosa, di nos costumber. Studio, señor tabata huntu ku nos, tabata un placer i honor di ta tin bo. No, danki. Mi sa ku unda ku mi ta, mi ta hañando masha hopi pregunta, paso manera mi a bisa, Ministerio di SOB ta e kurason di gobièrnu, ta e kurason di Kòrsou, so einanan bo ta haña tur e, bo ta bo ta mishi ku bida di e ser humano den den su totalidat. Pero m'a kuminsá kaba, mi no ke hasi propaganda via di bosnan radio emisora, pero tur djaweps mi ta na na un radio, anto nan por yama mi, hasi mi tur sorti pregunta, mi ta kontestá. Bo por na oyo tambe? Ta, si bo sa no a invitá mi, ta p'esei mi no a bin oyo, pero. Bo laga bo departamento traha e programa na oyo tambe. No, no ta problema, mi ta kere den informá komunidat, dus ku nos tin ku hasi via oyo tambe lo ta bon, oyo tin su. su audiencia pasobra e pueblo mester haña informacion, e mester sa kico ta e maneho cu nos ta hibando, ki direccion nos ta bay y hopi bianan tambe ta duna input tambe pa wak, pa nos por wak ki otro direccion of ki otro maneho nos por bin cune pasobra ta nan ta esun cu ta biba e dolor tur dia. Danki. Danki. Mas bisa, no bay largo. Angelo, bo ta take it over un rato, modo cu nos por cambia di Invitado, despues ora nos ta sigui bek. Angelo? Empresario, bo ta kla pa haña bo celular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta special pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business, Bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas. un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informacion, yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colón. Bo ta magina bo briachi kaba, anto abo keda afó? Hombu! Kumpa bo briachi pa suerte ari ku bo di berde berde. Falta sinku dia mas pa e sorteo di un miyon florin! Briachi, ata bo sa! Kansá di para den rei i ora bo yega na beurt nan ta manda bo kas bek i e servisio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solushon, E-Zone! E-Zone ta e provider ku bo mester. Djis hasi bo bestèlnan manera bo ke i E-Zone ta risibiel pa bo te aya na Merka. Tur bo bestèlnan por bin via di avion òf via di barku. E-Zone, lié i konfiabel. I asta por pasa e bostela via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg dieskuater A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na shete 36 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Mare mi por a haña mas. Ku Chepi bo por, ku e combo plan di shete dia bo por haña te ku dos bia mas data. Esaki ta kuater gigabytes plus yamada ilimitá. I awor tambe mensahenan ilimitá via WhatsApp. Bo por kompartí mas, stream mas, asta baila mas riba bo TikTok. Ta mas p'e, pa nan, pa nos. Pa mi! Ta mas pa mi! Aktivá bo Chepi Prepaid Combo Plan awor! SMS Combo 7D na 34 34 òf bishitá discoverflow.co pa mas informashon. Término i kondishonnan ta aplikabel. Pendiente me pase back pa nos coleganan allá na Eden Mall antasi na Cielo Rojo um, pa loke ta e transmisión aki. Etienne, bosan take over. Rojo, aki nan na Caracas bai weg den Eden Mall. Ey, sta bonito. Nos ta keda repeti cu e lugar aki ta un lugar masha bonito, masha luho mes. Ma bo sa hendenan cu ta echt dedica e tuma nan tempo. Na mi manda felicitacion Lily pa Edsel Everon cu ayer haci aña awe Shernanda Pieter, Guia siman pasa, Guia Rosario haci aña, Guiandra Siliey y Norina Rosalia haci aña. Shon nan tur hopi hopi aña mas di bida, tur cos bon y felicidad. Ey maña un kokenan cu Tico di Greenhouse, Alison. Sí, conta. Tico ta scuchando nos. Un saludo solo pa un Tico. Tico, scuchando. Greenhouse. Sí. Un bia mas nos ke kòrda bo ku E-Zone a muda, E-Zone awor fe djaluna awor ta na Apple Store, pegá ku Apple Store banda di Bulchant na Zelandia, pabou di Omni. Nèt den bògt ei bo ta haña E-Zone fe djaluna awor bo ta haña el'e. I esaki no ta propaganda intian, pero si bo ta un hende ku gusta kòktel, pasa dia ku Tico ta traha, e ta traha djaluna e ta liber, pero di djamars pa djadumingu, djasabra bo tin Tico e miyon kòktelnan. Esun e mas eksisito, tur sistema e mucha homi aki ta traha su kòktelnan. Pascal, dos bo ta dal bo ta yeba bo tene. Kiko? Yo. Yo, sigur. Jose Blanco ta un dje gerentenan, doño di. Seyo Rojo. Seyo Rojo. Seyo bot Rojo bo ta skribi ku S-E-Y-O R-O-G-J-O. Seyo Rojo. Seyo ta un stempel, un Eigenlijk na papiamento tambe gewoon un seyo bo ta usa. E ta e ta otro, bo ta bo ta usa manera un likido asina ki manera un kaarsvet ku bo ta stempel riba dje. Antes anto bo tabata usa ègt un seyo, awor aki E no ta mesun kos ku stempel, pero bo por vergelijke. Jose Blanco, bon bini. Un Danki. impresionante makeda di e bosan lugar ta bonita. O sea que eh, sello rojo ta eh, realmente ta un acrónimo. Acrónimo ta inicial de nos tata. Tata di mi casá, mama di mi casá, inicial di mi tata y di mi mama. Ta el sello, ta el Severo, um, yo de Yolanda, Ro de Rosario y Jo de José. Mi tata, mi mama, tata di mi casa, ta salí e nomber ei. Ah, ok. Mi tambe tin parti di e koki, dus Rosario. Rosario. Sí. Pero esaki ta Rosario nan ku moda si no? Rosario nan. Bashi. Ki bo ta bende? Biña, kiko mas? Don nos negocio, modelo de negocio nos ta especialisa den biña. Nos ta trece nos propio biña for di Europa, Spaña, Francia, Italia. Pero tambe nos ta adecua pa bende algun tipo di licor. Nos ta bende licor general, whisky, rom, vodka, tur tipo licor en cervez tambe. Ah, ok. Nos modelo de negocio ta que bo por bin compra bo biña, si bo ta gust'é, bo por sinta toma bo biña akinan. Ah, ok. Of bo por pidi un glas di biña tambe. Ah, bo por bende un glas so tambe? Si, depende ke tipo di biña. Nos, si nos tin frio, bo por toma un glas di biña. Awor bo a bisa si tin frio, tin biña ku antes nan ta bisa ku ta un mito ku sierto biña bo por bebe frio, sierto kayente. Ta bèrdat esei òf no? No. Por ta den algun lugá ta bisa bo no mester mester pone biña den freezer. Of course si ta den un lugá manera Holanda o así ke e temperatura pafó ta diesdos grado bo no mester pone den freezer. Pero aki ku temperatura treinta grados bo mester tene biña frio. E frio e biña ta depende biña blanco of biña biña blanco ta tuma mas frio for di tres grado pa nuebe grado dies grado. E biña corá ta normalmente ta un biña entre seis y diestres diescinco grados. Ke men ku ta tòg basta basta friu kompará ku e biña ku nan tin mena propiamente hulandes kamer temperatuur no? Oke awor biña chileno ku argentino. Mesun kos. Mesun kos. Mi ta bisa bo. Tambe aki? Sí, sí, sí. Pero esei nos ta compra en distribuidor local. Sí, pero nos tin biña argentino, chileno, italiano, portugues, spañó, frances. Pues esei ta tur te awor. Kua ta e mihó biña na mundu? Di kua region? E ta e mehor biña di mundu ta e biña ku bo ta gust'é. Esei ta e mehor. Hopi bo kontesta. Hopi bo kontesta. No ta eksistí e mihó biña pasobra ta bo ta bo ta hasi bo smak òf no. Korektamente. Bo por bo por buska un biña hopi karo, hopi famoso ku wow, hopi premio riba dje. Bo ta purba y bo no ta gust'é. Ya, berdad. Prosecco ta un biña of un champaña? Prosecco ta un biña, pero ta un biña cu gas, no? O sea, ta un sparkling wine. Sparkling. Si mi no, si, Prosecco ta sparkling wine gewoon. Mi no sa si tin algun di nan ke por ta cava, paso e diferencia den sparkling wine y cava ta e forma de proceso de prepara. E cava ta biña ke bo ta procesá naturalmente. E gas ta formá naturalmente. O si bo ke rekomendá nos oyentenan, por ehempel si mi ta bai awanochi mi ta pone un kome mi kas, nos ta bai kome karni. Ki biña bo ta rekomendá un hende ku e ta. Karne roha ta biña korá, sigur, kasi sigur. Ok, anto si ta kos di laman bo ta rekomend'é un biña blanku? Ta dependé, bo tin di laman bo por kome Tuna, ke ta karne korá di laman, òf bo por kome salmou. Tin hende ke ta gust'é e salmou ku biña rosé òf biña blanku. Mi ta mira tambe boso tin bunita pakete tambe ke na momento ku por ehèmpel manera Alison ta bisa bo ta bai kome na kas di hende ta kere pa bo pasa wak un biña hiba regalo tambe gewoon òf hasi regalo tambe. Ta imaginá ku ku Sí, ta great, no? Sí, ku temporada di fin di aña biniendo kinanan tambe kompanianan kisas lo por ya aserká pidi wak bunito verpakt en todo kaso tambe ke men ku bo por duna regalo. Sí, nos ta prepara pakete pa regalo òf pa kompania. E ta dependé e e rekerimiento di e di e empresa i nos ta nos ta nos ta disponibel pa traha ku. O mi ta mira boso tin tambe algun kos den saku nèchi tambe. Chocolate? Si, nos tin delicatessen, pasobra nos ta un kos di licores tan delicatessen. Anto nos ta traha ku ku kos dushi. Nos ta nos tin ahora kos di Spaña nuggets ke ta dulce, na Spaña nos ta yama turron. E ta un kos. Masha dushi mes. Ah, tambe nos tin ham, ham, Ham tambe, spañó, sí. Oh, dushi. Wow. E ham spañó ta kos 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 ta wòrdu sirbi? Kon kon esei ta wòrdu sirbi? Bo ta kumpra un pida ham òf? Bueno, normalmente ta depende de bo gusto, no? Pero normalmente en Spaña e e tipo de ham bo ta pone den un tayó y normalmente bo ta comparti cu keshi. E e keshi ke ke ta usa sobre todo en España pa snack ta e keso manchego ke ta un keso de de cabrito. Ok, cu obeho ta combina depende ta depende obeha of cabrito. Anto e combinacion ta hopi nice. Hopi nice también cu olive. Y cua biña cua biña bo ta acompaña esey cune? Cua vieho? Cua biña cua biña bo ta acompaña cua biña bo ta usa? Bon, si ta de España tin biña de mas famoso ta Rioja of tin otro otro marca que tambe otro zona donde bo ta produci e biña que ta Ribera del Duero, pero tin masha hopi, tin Jumilla, tin biña de de Priorat den parte de Barcelona, tin hopi zona en España de productora de biña, pero e biña mas famosa ta Rioja, e ta un bastante bastante bon biña, bon tipo de biña, pasobra tin hopi productor de Rioja, igual que Ribera del Duero tin hopi hopi. Ya, España tin un bino que tin bon relacion precio calidad, por ta e biña mas en el mundo mas conoce ta e biña frances, ta mehor bende, ta mehor prijs, pero no no siempre bo ta haya un bon relacion calidad precio. Ah, ok. Abo ta, bo ta, por último, abo ta spañol, ki bo ta? Barcelona o Real Madrid? No, ami ta español de Galicia, mi ta Deportivo La Coruña, pero de lo cual bo a menciona, mi ta preferi Real Madrid. A Tico bo tene? Bo ta welcome amigonan si, pero no, di con pasobra nos amigonan siempre tin discusion Real Madrid o o o Barcelona. Ta esnan e La equipo mas grande Correcto, nan nan tin e tur e fanaticonan. Pero Etienne, mi ta kere Sí, ta hopi great. Bo por pasa kinanan, bo por compra un boter so tambe. Sí, bo por compra un boter y sinta si bo ke toma e boter aki. Of hib'é nan ser di regalo si bo ke tambe. Bo ta Tambe keda un saco nechi bunita. Nos tin pakete pa regalo. Ok. Nos por dorne mane mane bosnan ke. Ta depende, claro, bo bo creatividad, pero nos por hacié. Ok. Ora bo bini, bisa ku ta na Tribuna Popular ba skucha e propaganda, anto bo mes sa, nan ta Bo ta duna. kurioso pa mira. Sí, sí, e lugar ta hopi bunita. Mi mes ta keda impresioná na momento ku mi a yega. Nan tin kosnan lokal tambe. Mi a mira esta Jack Daniel, gai parai ta bebe Jack Daniel. Mi a mira San Pablo masha tempu. Alison, bo ta konta koe? Shampoo nan ta heme? Chompa. Chompa, San Pablo. Anto bien kos lokal. Champaña tambe boso tin? Sí, nos tin champaña. Ki, ki, kua ta esun di mas karo? Bon, nos tin, ai tin, tin Moët Chandon, tin, nos tin. Moët Chandon. Moët Chandon, pero tin diferente tipo de, de champaña. Moët Chandon ta, en mi gusto, ta un dje mehores nan. Sí? Ku bo ta haya aki. Pero también tin Veuve Clicquot, tin Tachi Mumm, nos tin Mumm tambe. E champaña no no ta mas que un biña, pero cu e grape ta di champaña y e proceso de preparacion ta un proceso hopi complicado, ta un proceso totalmente natural. Sparkling wine bo ta inyecta e gas, en e caso aki no e gas ta natural. Anto p'esei bo ta haya ke e gas den un den un den un champaña ta dura hopi. Ta no ta stop di sali e burbuha no. Ok. Jose Blanco nos kere gradisi bo inmensamente na invitando e publico completo pa pasa kinanan na Eden Mall. Sello Rojo na planta baja manera ta bisa no? Ta klopt? Hey, mi soño. Ja, yes. Begane grond, want u no di subi ni un trap meer riba, maar ne bo drenta na entrada principal, kita na bo man drechi, bo ta haña Sello Rojo, e nan nan ta bende biña di calidad. Pendenan ku ta kustumbrá òf ku sa kiko ta un seyo tambe bo ta rekonosé na e logo tambe. E ta e ta un seyo Kòrá ke men bon por ere eigenlijk. Ja, no. Un, un, un kos, nos ta aprovechá ke ta en Siman di Kultura, nos ta selebrá Siman di Kultura, awe nos tin package i espesialidat típika krioyo. Pa selebrá Siman di Kultura. Awel. Bo ta invitá. Awe ta ultimo, awe ta ultimo dia, no? Ultimo dia, si. Bon. Danki, Jose. Danki pa tabata huntu ku nos. Nos ke yama Picho Justiana. Picho Justiana. Di SSA. Danki. Grande, danki. Danki na boso. Hopi great. Bicho. Sí, ta nos siguiente invitado. Masha fanfara Wow, nos e a anuncia problema- fe siman pasá ku a Bicho e tin siman aki problema lo di tei. papia. Bicho tin problema di papia pasobra ku mañana ku mande ku ta slata orde. No, fi Fidel. Mane Judas Ah? ante pa te mañana. Konta bicho. Sabe no man. Mane ta Judas na ko mane mañana Judas ante pa te mañana. Sigur mi e meneer a wòrdu invitá aki na pa papia over di SSTC. Bo ta kere bo ta kere asina ke bai pa ningun fiesta ki tene. Bo ta kere bo ta kere asina ke bai pa hasi propaganda di e tremendo knockout ku ta bai tin mañan ku nan ta bai patia el komo di of no Angelo? Yude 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 papi. Angelo. Bicho ta na soño e e bisa caba e ta drumi e ta. Mi tende su comentario. Mañan cuanto ora cu ta? Lia lia prome cu nos ta SSC. E coco bo sa cu fiesta. Ta fiesta ta ah. Sí, sí. Oye, dan bon. Rochelle cu Alison tambe ta bay tey. Oye, dan bon dia. Danki pa invitacion. Mañan 5 or e fiesta ta. Bo sa Hemelvaart ta tin gente papiamento aki. Despues Hemelvaart a keda sin palabra. E mester ta ketu la ke train kore. Ami cu Wendell ta kla prepara. Nos ta, si nos ta kla, nos nos ta kla prepará, ke men di prepará bosan, bo ta tin balia kosa i despues bo sa kon bibu Angelo ta, pasobra mi ta bisa awor ki bo a Angelo di kasi sigur mañan ke ayera, awe Wendel ta djes wantá i ke ta yega lat, awor Wendel a pidi p'e yega lat paso e tin un kompromiso familiar. Anto Angelo di, Djaluna awor Wendel lo mèldu sik henter siman. Wendel ta tuma liber. Ke men bo ta imaginá bo kon su trikinan ta kaba. Pero en todo kaso nos t'ei. Bicho, nos tabata tin awe meinta, pasobra semper ku bo t'ei bo ta papia di e studiante ku ta haña e ayudo. Prome kuminsá, felisitashon na kuerpo polisial, bo a papia zuiver. Den tur famia tin sierto dolornan, pero gewoon lanta kabes ariba pasobra sin polis nos no por trai. Anto mi mi ta konsehá mi amigunan di tantu sindikato komo hefe di polis, ora outoridat di outoridat ta na diskushon, sali pare kos ei den ton. Pasobra outoridat i outoridat no por ta den diskushon. Kos por a bai malu, pero e ta keda outoridat. Bon, bini bek riba nos kampaña di e promé di òktober ku ta awe, nos a habri pa e hóbennan por kuminsá inskribí pa sea nan ta studia den region, na Hulanda òf na Kòrsou. Normalmente bo ta bira di e promé di novèmber, pero mirando hopi petishon ku mayornan bin kuné bo ta bira mas tantu i bo ta bira aki ku un kampaña. E kampaña di nos aki ta SSC ta kla pa bo. SSC ta kla pa bo, e ta kla pa duna servisio di kustumber, e ta kla pa bai un èch mas. Ke èch ta awor aki? Pa hopi tempu nos a eigenlijk baha e relashon ku nos ta tin ku dekanonan di skol. Dikon? Pasobra e lastu tres añanan ki bo ta tin ki stabilisá bo organisashon bin ku ideanan nobo. Dus nos ta yama, nos ta invitá pa sigun aki dos siman tur dekano di skolnan VSBO, SBO, havo, VBO pa nos kuminsá papia riba ki ta e alternativanan ku tin. Pasobra nos tin algun alternativa. Banda di dje nos ta split nos kampaña den dos. Un kampaña ku ta reach e hoben di skol, pero un kampaña ku ta reach e mayornan. Dikon? Na final no, e mayor tambe ta ko-responsabel di e, pasobra bo bisa yudansa, no ta yudansa, ta fiansa. Parti di e fiansa bo no tin paga, parti di fiansa bo tin paga, pero bo no ta yudansa, pasobra yudansa ta ora mi ta help bo. E úniko yudansa ku SSC ta duna te ainda ta un asina yama tegemoetkoming pa e skol Omega, Pasobra dor ku skol na bira por nada, Omega ta un skol privá, pero den un of otro manera el a kai den ku e ta haña un, nan tin un tegemoetkoming, pero bo mayornan su entrada mester ta bou di un suma sino bo no ta hañ'é. Sobra loke nos ta hasi ta nos ta duna bo un finansiamentu partí den 30 por siento la mi beurs, 70 por siento. Dus nos ta split kaminda ami komo direkteur ta bay papia ku mayornan. Ke men lo tin diferente webinar kaminda nos ta papia riba bo sa loke señora Laroni bisa hoy si ta shen bo tin no ta shen bo tin si anto bo tin wak komo ta drai ke shen ei. Awor un hopi ku bisa bo tende mi ke tin Nike òf mi ta mira kara Rochelle si bo ta bai den e e transjet mas riba den supermarket Bo sa ku te sta No, ami, ami ta bou, mi ta kana Sí, wak. bo sa, anto, Ami ta bou, mi ta kana wak. bo sa na Hulanda di mo bai sa yo prome bia, mi ta bisa, ey, ki bo ta hasi bo di tati te bou te Te sta bou bo kana barata. wak. Komo no, komo no. Anto, bo sa si bo purba nan tres, no, pasobra bo tin abou, mediano, ariba, eigenlijk bo no ta mira dje dje diferencia den tur, tin un par bo ta mira e diferencia, bo ta mira dje dje diferencia. Dus, e nos ke papia ke mayornan riba tene ora un bo yu, si awoki bo yu ta den havo twee, SBO dos, VWO dos no, si e ke bai studia bo tin ku kuminsá prepará. Mi sa ku bo tin sèn pa kuminsá prepará pero bo tin kuminsá prepará mentalmente pa e mucha aki ta riba su mes. Abo bisa kon mama ke mi Rochelle bo sa ora bo dal e porta ei e promé anochi na Hulanda sera no anto bo kòrda den ki bo tabata ta kon bo por a pidi un tiki te. E kos e ta, e ta si bo no prepará bo yu mentalmente pa esei, E ta duru, e ta hopi duru. Ami otro ora mi ta konta, ora mi a drenta e kamer di mi ei na Hulanda, ku mi a habri porta para wak ku e porta a dal sera, mi a para den e porta i yora ku no ta tin ku hasi kuné. So op gegeven moment tabata e reality check ku this is it. Bo ta riba bo mes awor aki, anto Bo tin ku bai Sí, i mayornan awor ki ta bon. Su tempu di bo ta tin ku nos ta hasi WhatsApp call nan aki. Korekto. Ma mi tin un studiante ku tres siman e mayor a pon ei. Dikon? E ta bisa meneer, mama ke bel mi tur dia. Anto tin ora gewoon bera mi awor aki mi no tin gana di kombersa. Dus mi ke pa e mayornan komprende ku bèrdat bo yu bo mester tin kontakto kuné, pero si bo pamper e kòrda bon sigur si bo bai Hulanda no tin pampermentu. E tin un diferensha masha fundamental Pero bicho bo menshoná awor tambe preparashon, preparashon, preparashon ta tambe prepará e band ku bo yu ei bo tene pasobra meskos ku bo ta bisa tin yu ku por ta pa tres siman mayor ta busk'é, tin muchanan tambe ku mi konosé yunan di koleganan ku ta ki ora bo drenta bo papia e telefon ta abrí Prácticamente ta mane nos ta cu otro henter ora. E ta dos extremo, natuurlijk, loke mi ta menciona aki, pero mi ta bisa si e ta importante pa bo crea e band ei si di ta toch wel, pasobra ta op afstand bo ta, bo ta keda mayor, anto pa bo por monitor, guia, yuda, pero dunando espacio tambe. Si, bo bo mester bira un tehi pa e mucha. Bo bira un tehi e ta cansa bo. Wak ami por ehempel, mi sa, bo mi yu tin ta dies aña na Hulanda, Mi sa ku mi yu e ta bèl mi pa un koke ta kere ku ami por yud'é, e ta bèl e mama pa un koke ta kere e mama ta yud'é. Bo konde? Anto e sa ku tin sierto kosnan e ta bisa mama ètòl, pasobra e sa ku ta den dolor di kabes, anto e sa ku tin kos e no ta bisa. Dus abo komo mayor, pero bo bo por kere ban tres luna promé ku mucha bai. Anto e pidi mi ta kere nos tin kombersa ku hopi mayor. Ora bo a mira, mi a kaba sali Colombia ora aki, ora bo mira kon e skolnan ta akapará e studiantenan, mi tin bisa bo ku region Merka ku Kanada tin enteramente un otro manera di mira un mucha ku tin studia for di Hulanda. Hulanda sa bo ta Nan ta pamper nan mas tantu òf Hulanda sa bo bèlse bo ku. Wak Hulanda eigenlijk no tin ni un lista di presensia. Mi ta kòrda mi yu promé bia ku el a drenta den e aula ta tin ta tin ongeveer mi kesa mil studiante ke mi ta tin mi kesa un margen di shete shei piku sobrá ta ta den e otro klasnan. E profesor di nos a wak rònt wak bon rònt anto nos ta papia ku otro na yanüari. Anto en bèrdat mi yu di mi pa ora mi a yega Aula ta ta casi bashi. Anto e guy di cu, hey, je hebt het gehaald. E di cu guy, hoe weet je dat? Di, je was de enige zwarte. Tende? Mi ta papia di un profesor, un profesor di psicologia. Ke ben, wak, Hulanda ta mira cu abo haci bo choice, dal bai. Anto Latinoamerica cu Merca y Canada bisa, no, mas un mucha tarda pa caba, mi ta baha den e ranking. Kòrda un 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 muchanan ku kai for dje sistema latino i esun merikano e skol su ranking. ta bai atras. Dus nan ta purba bo ta no di pamper bo, pero di sòru pa bo por logra mas tantu. Anto ta un diskushon toevallig djaweps, djasabra ei, djasabra, djadumingu, djaluna i djamars nos ta na na Aruba pa diskutí di kon e studiantenan, pasobra tin un grupo di region aki ku ke wak kon por yuda e studiantenan tin mas éksito na Hulanda. Anto bo sa m'a bisa un meneer di Utrecht, bo ta bisa bo tin 30 aña Ke problema aki? Den edukashon no, ora mi kontestá un problema, mi tambe mester ku drech'é si no. Anto mi por prepará e mucha kompleto p'e drenta serka bo. No, mi ta prepará e mucha, pero ora mi chega na bo porta no, ku tur rèspèt, e problema no ta di mi, e problema ta di bo. Pasobra nos ta hasi wou aki, tende, Kòrsou prepará e mucha na manera robòt, pa nan funciona. Dus e periodo cu ta bien aki nos ta cla pa bo, e e poster ta sali dja dja marzo awor caminda SSC ta bisa bo bin cerca mi, anto bo ta bisa nos ta split e den dos. E conversacion di ami como directeur cu mayornan, anto e conversacion di e Juliette cu su team cu ta yega studiantenan. Nos di pone atencion riba tur tres. Studia na Kòrsou, pasobra na Kòrsou tambe nos tin un grupo grandi ku ta keda, ta na ICUC, UOC, UDC, anto bo tin Hulanda i bo tin region. Yes. Ki dia, ki dia nos por evaluá ku bo san kon a bai? Bo sa, bo sa bia pasá bo sa a puntra mi Pa ora mi vivi Hulanda nos evalua pero mi ta keda dje tantu hot items ei ku nos no haña chèns di evalua. Desèmber aki en todo kaso mi ta trese un rapòrt di loke a pasa e lastu dos añanan aki. Pasobra tur hende a rekonosé ku e datanan ku nos tin no ta kuadra. Anto mi no ta kansa di duna ehèmpel aki pa bosan tende mi ehèmpel personal. Mi yu muhé a bai studia Master den Psicologia na Universidad di Utrecht. El a haña su bachelor, el a bai kore, el a bai su master. El a kaba ku e parti teorétiko, su praktijk no a bai bon. El a stòp. Dus, ta pará na Utrecht, e muchei no a hali. Un aña despues el a kuminsá na Erasmus, el a kaba su master den psicologia. Awor, dor di asuntu di privacidad, bo no ta usa nomber, bo ta usa number. Ke men 325, por ehempel, a fail na Utrecht, pero e 430 a hale na Erasmus. Kon bo ta match nan? Anto asina bo tin un cantidad di studiante ku a kuminsá seka bo na skol e promé aña. El a konstatá ke e eskoho No ta suma mihó, el a bai, anto el a kabe. Ke ben, bo manera di buska bo dato ta mas importante, si no ki rato bo ta bin ku solushonnan ku no ta kuadra. Anto e pidi ei, mi ta bisa Hulanda mes a rekonosé ku e manera di mantené e datonan ta kompliká. Anto bo sa pa finalisá mi ke splika bo ku inspekteur Riley Goedgedrag, el a kohe un análisis di Sodan so Hulandes ta un dolor di kabes. El a kohe e eksamennan di e lastu dos añanan aki, no, lastu sinku añanan aki, resultado di eksamen di Hulandes na Hulanda, traha pa Hulandes, resultado di eksamen di Hulandes na Kòrsou, traha pero ku e eindtermennan ta di eik. E diferensha ta entre 0.5 pa 1.5. Ke men, si bo bisa mi tende e kos aki ta dje kompliká, lo bo verwacht diferensha ta entre, ban bisa, sinku pa kuater. Dus e hóbennan, nan prestashon ta kasi idéntiko. Anto paulatinamente nos a kuminsá mustra ku e parti kognitivo No te kos, e parti loke ta yama sosial emoshonal, bo ta drenta den un ambiente ku bo no por komprondé. Kòrda bon, ehèmpel aki bo duna Alison e ta hari. Bo ta den un kamber, banda, ta mi banda, e banda di Etienne aki tin un ta tokando hard rock. Den e banda aki tin un gai ta dal su gancha. Anto dilanti tin un pareha ta haciendo un sex extremadamente grandi. Ken kiko bo tin ki haci? Bo so bo por bel mami sa mama tende nan ta haci. Bo por bel SSC Hulanda. Dus bo tin wak sea bo ta papia cu nan of bo tin papia cu e huisbaas. Pero ta e tipo di cosnan bo ta mira. Bo ta yega pafo di Amsterdam of Rotterdam of Den Haag bo ta un guy ta dal su ganja na flus subi bay traha. Bo por yama hasta cu un docente. Ke mi wak, e e e cult e shock cultural ei bo mester prepar'é. Anto kon bo ta prepar'é masha fácil dor ku fe na Kòrsou mi ta kuminsá hinka den bo kabes no ta tutu bo ta bai einan, no ta yambo bo ta einan, bo ta heta hotspot lo di koe. Hutspot. Hutspot bo ta haña, anto bo ta haña haring, anto bo ta haña manera un dje mentor ta bisa bo ku den konvoi òf ta den den trein, un ta saka e ta usa su deodorante. Pasobra e e hulandes di un otro manera mira. Pasobra ki bo gosa ora nan tin retende aki na Kòrsou no, e tienda manda un trit, ami ta manda un trit anto e tienda ta pag'é. Ai no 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 no, ami a dal un spa ku un un kòfi. Ata mi sèn. Ke no tin, bo tin komprendé ku tin trite anto tende si bo no tin sèn, mi ta manda un teki pa bo, bo sa ku bo tin Paga mi awor aki. Juist. Dus loke bo mester, bo mester, nos mester prepa esei, mi ta konsentrá masha hopi riba pa bo prepará e mucha mentalmente, paso mi ta para riba kognitivamente, si bo mira e reporteronan ku tin sinta akinan, Anto bira un reportero na Hulanda, nos tin mesun konosementu, nos tin mesun kapasidat. Loke bo tin ki wak ta kon komo kon e bibá dje pais ei tantu ku e mucha por ahustá su mes den bibá dje pais ei. E ta mustra un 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 challenge ku mi ta masha grei dikon pasobra mi sa ku nos por e. Nos ta bin ku un kos nobo tambe, abo konosé Rochelle, nos mentornan na momento ku tur mucha kaba inskribí nos ta wak ku muchanan slag. Nos mentornan ta kuminsá papia ku muchanan fecha e momento. Ke men lo anto tin momento awor ku mentornan lo pone nan subi awor ki dor di e bendita digitalisashon aki ku tin un dia Den Haag su mentornan ta splika mayornan tende kiko ta Den Haag. Tin un dia Wageningen. Dus ki nos ta hasiendo aki nos ta purba moda pa e hende kuminsá haña informashon p'esei. Na otro banda Costa Rica Nos ta wak nos papia ku nos universidat ku tambe ta bay splika. Na Merka nos ta bringando, mi ta spera, mi ta kaba ku mi ta Percy Pineda, bo amigo Etienne. Nos ta trahando ku University of Central Florida, anto mi ta anunsi'é tòg, aunke ta konkreto, bo sa ku tin un fundashon na Kòrsou ku si un hoben bay siña por ehèmpel nan ta yam'é entertainment management, Si e hoben pasa e promé seis lunanan ku éksito, e fundashon ei ta kubri tur e sobrá añanan di e hoben. E Entertainment Management no ta siña organisá fiesta, ta siña bai den komité hasi ku mais, komité organisá kongresonan, konferensia, dus ta un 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 asta komité handle e e mundu di kasino. Ke men pa bo mira ku pasobra e pais aki nos no tin mester e tipo di figura den hopi mas tantu. Dus nos ta trahando riba diferente koperashon pa nos por handle anto mi soño mas grandi ta na Merka pa nos wila ku pa desèmber nos logr'é ku na UCF i UWF nos ta haña in-state tuition. Dus esei ke men ke mucha di Kòrsou ta paga e mesun tuition fee ke mucha merikano. Anto, pa bo imagina bo, ta 9000 dollar e mucha merikano ta paga pa un universidad manera UCF ku record ta mustra ke tin tur fakultat nesesario, e tin e akreditashon nesesario. Entonces, eseinan nos ta trahando riba dje i nos ke pa mayornan, en todo kaso, involukrá nan mes den e konsepto a. Ki bo yu ta disidí, ta bo yu ta disidí. Pero nos ke pa bo involukrá bo mes muchu mas den e konsepto. Anto, ta bin momento ku bo tin mag di papia, meskos ku e studiante ta papia, bo tin mag di papia ku hendenan di SSC pa preguntanan ku bo tin ke hasi. Mi tin ke mi mete un kamisa di onse bara ali, pero nos ta pone gewoon tende. Bo tin mester un kombersashon ku direktor, manda bo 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 pregunta. Caminda ta necesario ta contesta y si e tin invitado bisa ka dje e ta invitado dus e servicio ta bira bo sa manera Djibi ta papia di Djibi gusta futbol holandes gusta futbol total e servicio un servicio total pa na final nos demostra cu nos muchanan tin capacidad pa caba nan estudionan. Bicho awe ta atrobe nos nos a dicidi cu nos ta duna bo un oportunidad y bo aprovecha. Ba slag. Normal Alison lo a prefera otro hende. No, no, m'a bis'é tambe, e otro mi ta bis'é públikamente, otro bia Juliet lo t'ei, pasobra Alison, ya, mi ke bisa bo ku si Alison ta gusta mi, ta trèk tambe, anto, di kual bo Alison kis por ehèmpel pa e aktividat ku nos tin próksimamente na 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 ICC gewoon ku ta Julia tin bira MC gewoon e ta disi e koi ya. E kos mester keda tika agradabel pa bista y pero pero toch awe nos ta tolerabel. Anto na hende grandi nos ta respeta hende grandi, anto awe nos no ta reclama bo e cos ta ey. Balanta kere bo ta hende grandi bo ka sabi sa bo no tabata aki. Da Rochelle mi no a mira pero. Abo no ta sinti bo? No, bo sa dushi etol, etol, etol. 59 so mi tin. No, por ta asina nos a bisa tambe grandi na un momento dado a bicho mi ta kere ta abo ta sinti bo of no. Ke men. Aki banda tiende ki hasta ta 22 aña nan tin. Anto mi ta bisa bo Rochelle, si Rochelle a haña koffie. No, no, no ta sorbe koffie. Ok, ban, ban, ban pa finalisa si propaganda pa mañan. Wak, nos ta kla. E sla ta bolbe be kai. Angelo ta bon DJ. Ramiro ta sumamente bon DJ. Ami ta asistent. Di Wender. Di Wender. Pero nos repertorio, Rachel, fe kuater siman pasá ta kla. Inspiracion bo sa haña. Sí, no, anto ora mi ta yama pasobra Angelo ku Ramiro, Ramiro ta bon DJ, pero si bo mira kon e ta ta lora su kurpa den den e hemelvaart i mi mei e duele despues nan a yama hasta Juri mi kanta pa e tata su pa e tata e forsa. Anthony, Anthony, nos ta transmiti mañan? Oyente ta puntra ku ta transmiti e fiesta. Mañan ta na Hof ke Hofi? Hofi Fidel. Hofi Fidel, esei ta keda na banda riba. Abo tin permit di bai? Mañan di sinku or. Punta oye puntra no permit aki. Hofi Fidel mañan tardi sinku or. Di sinku pa dies. Pero abo pa keda te ocho or, despues e rato bo ta. Si si, e tohuis ku mi ta keda te ku ocho or nan ta abri no. Ocho sí, entonces a mi ta keda ta sera por. Porta ta sera. Paspoort ta ta caduca. Shonan, prome ku mi prome no sera, mi keda tòg kòrda un bia mas e lugá kaminda nos ta transmití awe ta un lugá mas mes nèchi mes. Mi ta invitá boso tur pa pasa trankilmente buska un regalo, buska bo biñas. Ta na Eden Mall. Licores en Delicatessen Sello Rojo. Sello Rojo. E numero di telefòn ta ocho ochenta i kuater Ocho cuarenta i tres, bintidos seis dos. Un bia mas, ocho cuarenta i tres, bintidos seis dos. I despues bo sa programa bo skucha. Un shon di intende involukrá ta den un kos krimen bisa enbolbí. Bisa nos si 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 masha ta tuwala ta un bon kolega di masha danki kolega. Giovanca Ventura ta hasi aña ta haña felisitashon di Mike, di Cubanita, di su mama Gloria i demas famianan. Tur kos bon Giovanca Ventura. Un bia mas nos ke kòrda bo ku Izon ta muda, nan ta bai na Apple Store, pegá ku Apple Store na banda di Bulchand ainan na Zelandia. Si bo ke piská anto ku karko bicho pa bo por drecha bo bo dia. Seka nar ayena na Juan Domingo bo ta haña piská anto. E dump truck di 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 Alison kaba. Alison Alison den ta bai tuma nada mas pasobra nos nos bo sabi si ke lo bira bieu ka sabi si kiko ke tuma nada mas a sobra algu pa bo bicho mi ta pasa mi tambe dal un karko pa mi wak ku Morto por lanta. Piscaderia aya na Muizenberg tin sopi pisca, pan cu sanger, sopi cabrito. Y tambe mi ke corda boso na Terra Force Health and Wellness Center di dies or pa cuatro or di atardi nan ta dies or pa un or bo por test bo sucu y bo presion, dies un or pa un or bo tin un charla titula E Poder di un Bon Digestion y dies or pa cuatro or tambe bo por haci one in one aya na Terra Force Health and Wellness Center. Serka Calibon, bo konsehero di salú. Shonnan, nos otro siman nos den estudio. Als goed is wel. Otro siman nos den estudio. A menos ku nos haña otro invitashon, no? Sí. Dus, Sí. Plan nos ta? Nos ok? Nos Orlando señal di studio pa nos sera rápido nos pa sigui dal bai un rato mas. Okay. Ori nos no ku nos ta kla pa sera duna nos un señal. Nos puntra bo bai ku nos keme na IPCO. Ah, bo ta papia papiamentu si. Si, bo komprende no? Si. Pero dikon dikon e koe IPCO dikon Dikon ta tin un issue eigenlijk? Dikon No, un issue ku. E no bisa adelantá ku ta bin papiamentu? No. Ami tambe, ami tambe bisa bo Franco, mi ta, mi, mi ta kere mester por, te men, mi ta kere, Okay. mi ta kere ku e discusion mester ta si por of no por papiamentu, pero mi ta kere si bo tabatin of si bo ta konsiderá ku ta algu ku bo kier a pone atenshon na dje, bo por a bisa adelantá. Adelantá. Mi ta maginá mi ku hende nan lo ta tin un problema. Otro siman nos ta sigui, nos a awor ke señal ku awor si, si nos ta kla pa sera. Nos ta bai sera numa, nos ta bai papia otro siman over di bashamentu di kas abou di hende, nos ta bai papia over di rotonde tan famá, anto nos ta bai papia tambe naturalmente di e papiamentu den cosa. Nos kier a yama un danki, saludo, nos kier a duna di conocer na e honor ta na bo Rochelle, agradeciendo bo koita. Oyente, nos kier agradeci mas claro cu awe minta un bes mas bos cu pa sintonisa nos. Bon, awe no for di bo Solo di Pueblo, sino for di el Sello Rojo nos a transmiti, wel via di e bo canal Radio Hoyer. Danki un miyon pa e sintonia. Ki invitacion cordial pa bo keda den sintonia mas claro di Radio Hoyer. Awe minta a traha pa bo akinan na Sello Rojo, Etienne Rosario, Alison Manuel, Rochelle Martijn y Senia. Mi, mi, mi no ke, mi no ke ni pasa eigenlijk na e cantidad di hende tras di cortina bezig, pero en todo caso Anto tabata bezig, Angelo for di studio. Nos a gradeci nos invitadonan mas cu claro, señor Justiana, señora Larmonie Cecilia, tambe doñonan di Sello Rojo pa nan hospitalidad, pero tambe parti informativo cu nan a duna nos awe meinta. Pues, y mas cu claro oyente, esun cu pa ken nos ta haci esaki tur siman. Gradiciendo abo pa bo audiencia. Danki cu bo ta scucha nos y cu bo ta haci esaki tur siman atrobe. Invitacion cordial pues pa bo sintonisa nos otro siman atrobe pa otro interesantisimo Tribuna Popular. Esaki ta pa tur pa mi meinta. Deseando bo un feliz weekend. Feliz diasabra. Tur cos bon. Chao chao. Bo a kaba di skucha Tribuna Popular. Kòrda sintonisá Tribuna Popular otro siman djasabra di nuebe or pa dies or aki na bo Radio Hoyer, E Solo di Pueblo. Patrosiná pa APFO, Landsloterij, El Consolador, E-Zone i Flow Curaçao.